Berarti masih ada berapa pulau lagi ya yang belum gue tuh. Ula Ula Island. Battle anjing. Tiba-tiba battle. Raichu anjing. Aduh, dia bisa air nih guys. Bisa surf. Aduh, bisa psychic lagi anjing. Sakit banget guys psychic. Wah, gak ada sakit-sakitnya anjing. Oke, buat Bray. Duh, gak ngaruh sih guys. Aduh, sakit lagi Jet. Wah, sakit banget anjing. Bye bye, bye bye. Oh iya, harusnya gue ngeluarin serangga ya, gue nggak ngeh guys. Oh, nggak hidup, nggak hidup, nggak hidup. Aduh, levelnya di bawah lagi. Jelek banget. Baru ngeluarin elektro ball aja. Aduh, mati gua. Terus jangan mati ya. Anjir, gua nadai gua guys. Aduh, mati dong. Anjing. Sakit ke 10 kan guys. Anjing. Wah, gila sakit banget anjing. Nungguin sakitnya habis dong.
Anjir, sakit banget, Cok. Kir semua sakit dah anjing. Tahan, Bang. Dikasih Flareon kontol. Giliran udah mati baru. Habis lagi. Kritikal lagi. Ya tahan Jun. Firepan berapa ya? Belasan ya singkat gua. Lu mau genedai gak? Tahan Bang. Wah tebal cuk. Shadow Claw, wah lu alik lu. PKT hilangin aja lah. Gue udah priority move sih guys. Fury attack. Ini gue hilangin aja guys sintesisnya. Dia ngeluarin es aja. Bodoh deh gue guys. Mau bertaruh gak sih? Mati nggak ya? Matilah ya, please. Aduh. Op. Oke, let's go. Around defense. Buat main lucu-lucu sih guys. Buat main lucu-lucu tuh gimana guys? Boleh sih. Apa enggak ya? Nggak usah ya. Bingung gue guys.
Gak usah deh. Gak usah guys, gak usah. Gila, close battle banget anjing.